May mga adlaw, mga binati o minahal kong matanong. Welcome to my channel. Welcome to Matalong. Okay guys, magtinda pa nga dito kanunay alang sa kagmaon sa tungusod. Okay, welcome to my channel. Welcome to Eco TV. Diri sa lungsod sa Matalong. Ano ba tanong guys? Magtinabangan dito kanunay guys. Aron makabot na to ang kalambuan sa buhay. Magtinabang ngayon sa kanunay guys. Aron makabot na to ang kayuhan sa lungsod sa Matalong. Okay guys.